Walid. Wan. Jadi, kon masalah sayang hana sayang uroe nyoe, kon masalah caci hana caci. Bila geutanyoe ka tadeungoe nan para ahli ilmu ka taba nyang kotor, ka hana dikit beuna benci mantong. Ha? Ka geutanyoe hai talawan tabenci mantong, bèk seunang teuh. Nyoe uroe nyoe ka geutem jak u karya keu bèk tapeusurot gobnyan lé. Dan bèk tapeutugom gobnyan sidroe keu. Meunan mantong bèk peugah cinta ulama segala macam. Gobnyan tugom-tugom tu. Ata nyan hana surot, lanjut laju cerita jih. Nyoe nyang jeuet lôn takuti meunoe, eunteuk bèk sampai gara-gara nyoe keudeukheun ka korban Imran ngon dua geuh meunan. Eunteuk bèk na korban laén-laén. Beutôi, beutôi, Bang Sufyan, lôn lagèe nyan cit. Oh, beutôi, nyoe beutôi. Cerita jih. Yang penting kamoe nyoe bèk. Oh, saban-saban yang terbaik. Cok Imran culok lam penjara. Keudeh eunteuk keunong huköm keunong lam penjara. Eunteuk keudeh eunteuk meuteuna Teungku Zakaria salah ka geujak. Jak pu bak pageue rumoh si Imran nyan, nyan eunteuk putôh huköm sikian thôn tamong lom ju inan. Jadi, hana meureumet-reumet lé nyoe cerita jih. Nyang maksud jih hana mubah-ubah lé ho laén. Oh, hana perlu cuba. Jinoe Bang Sofian, nyang masalah jih meunoe Bang Sofian. Jadi video, jadi kon bak video nyoe ka keunoe keudeh, keunoe keudeh. Nyang inti jih putra, nyang tujuan utama, siapapun yang menghujatkan ulama, lé geutanyoe bansa Aceh ureueng sayang ulama, mungkin deungon karena hana ulama nyoe, mungkin ureueng ayah geutanyoe sampoe uroe nyoe hana geunikah lom deungon secara syariat agama. Tetapi deungon karena na ulama nyoe, tanyoe teupeue. Jadi, di saat walaupun hana benci, maka kasus nyoe beujeuet keu contoh, ya. Oh, hana seunang culok si Imran lam penjara ramé-ramé demo ikeue pengadilan, ya. Untuk diberi lam sidang cerita jih. Jadi, nyak jeulaih jadi untuk ukeue sampai di keungkeuleng ulama, meunan cerita jih. Ya. Seandainya kita langkah-langkah persuasif, dan justru bak media lagèe oleh peugah hana respon jih nyoe. Hana respon. Sebab ureueng meudawa nyan, nama jih ureueng meudawa bandua emosi cerita jih. Ya. Ini ureueng deungoe pi palah lé si, enggak dah si Imran. Ipeugah i peudukung si Imran, oh, peue ipeugah Zakaria kuduri, oh, ulèe i ka peugah Zakaria, nyan bah cerita jih. Jadi, nyoe cerita jih, nyoe suhu jih, suhu pemilu keuneuk. Pun na suhu pemilihan kepala daerah. Jadi, santai mantong nyang biasa dah nyan. Nanti reda keudroe jih. Ya. Nyan nyoe bak ranah huköm sang bangka, nyan mandua geukeunong. Nah, nyoe cerita jih. Abak meunoe, ji takheun ni Imran Pasè kan? So, siapa yang mengundang? Jihina ulama. Nyan lheueh nyan di Teungku Zakaria, biarpun memang ka lheueh geulapor bak geuchik, cuma kan maksud jih nyang peureulèe tapeugah, lagèe Imran Pasè kan na keuluwarga, na aneuk. Man nyang phôn imat lé ranah huköm kan aneuk jih, ya kan. Kan, iji beurangkat bak dasar lé, video nyan pat geucok. Video nyang teuh kan? Peue keuh video nyang diunggah lé si Imran Pasè, peue video nyang gob unggah, jadi tentang si Imran Pasè. Jih video hana payah unggah, video jih ada dua ikeu. Kon bèk salah video. Huköm kon lagèe nyan, lagèe nyan mengatur barang siapa yang mengambil video orang lain dan mengunggahnya. Masalah-masalah ayo nyan. Jadi kan payah tatanyong, geujak peue na geubri saleuem, geujak cara gét, peue na geujak, peue na geujak, aju, dua, kan hana. Nyang masalah jih kan, aneuk miet. Nyang maksud Teungku Ali bunoe geupeugah nyan, daripada video nyoe. Deuek bak deuek culok si Imran lam penjara. Deuek rot meutamong Teungku Zakaria. Nyoe cerita jih. Nan rumpok. Jih kan meunoe jih, duduk perkara kan. Meuteumé video nyoe lagèe tanyoe peugah haba. Na ureueng direkam tanyoe peugah haba. Nyan nyang keunong pidana kon geutanyoe, ureueng nyang rekam nyan. Ureueng nyang menyebar. Walaupun tanyoe berkata salah dalam video tersebut, karena tanpa seizin geutanyoe, video tersebut diunggah, nyan berarti nyang melanggar hukum jih nyang pengunggah bunoe. Nyoe kon nyan Bang Li, nyang inti jih permasalahan jih nyoe kon ngon tanyoe, meusti antara tanyoe dua teumeunak inoe lam rum hana jeuet keu masalah. Nyoe nyang masalah keu pihak keu lhèe deh, jak ba-ba ulama lé Imran lam ho. Beutôi, lôn kupahami nyang droeneuh maksud, tapi dalil jih nyang dicok kan dari video. Maksud jih nyang penyebarluaskan video nyan, Bang. Nah, jadi nyang keunong pidana nyoe nyang penyebar luas video, bèk salah-salah ilèe ya. Karena pakon? Tanpa seizin. Droeneuh boleh neupeugah haba barangkapeue terhadap lôn. Ah, boleh neupeugah haba barangkapeue terhadap lôn. Antara dua tu boleh deh, antara dua tu. Deungoe lôn peugah. Nyan inti jih, Bang, deungoe jih, Bang Li. nyan, neudeungoe lé inti jih Bang Li. Inti jih nyan karena menyebarkan luas nyan ka seluruh Aceh, karena jih menghina ulama bahwa jih jak peugah péng ija kapan sekian. Nyan meunan maksud jih, na video bèk salah droe. Makna rakyat Aceh mendukung bahwa jih hina ulama. Ka beutôi abang meunoe jih geukheun na video diunggah oleh media-media yang bertanggung jawab, nyan tanyoe jeuet talapor. Yang pertama. Yang kedua, apabila diunggah oleh media yang tidak bertanggung jawab tanpa disetujui oleh pemilik ataupun pembicara, maka yang kena pidana si pengunggah tersebut. Yang pertama. Karena telah Ya, tapi video baroe meunoe bèk lé bacut-bacut lé. Video baroe kan payah tatanyong. Peue watèe nyan neuteleupon Imran, peue na yue telepon ka video teuh ka jak rumoh lôn. Nyan payah tacék droe keunan cit ilèe. Kan berarti nyang buka keluarga Imran nyan. Kiban? Video nyan, nyang peureulèe peugah video phone watèe geupeugah keu ulama, keu almarhum, nyan nyang peugah. Nyang penyebar luas phone. Video nyan kon masalah video nyang Teungku Zakaria jak rumoh, kon nyan. Nyan ka hal laén, hal keudua nyan. Nyoe nyang phone ilèe, phone punca phone. Nyang rekod, rekod layeue, rekod layeue. Ah, nyang rekam layeue. Yang kedua, kalian lôn bela lah. Apabila si Imran Pasè, meunyoe nyang rekod layeue nyan kon geutanyoe kupat. Nyang rekod layeue nyan kon geutanyoe kupat. Soe si nyang tupat rekod layeue nyan? Soe nyang peuék layeue nyan? Jadi dari pihak Imran Pasè nyang seutôt. Berarti soe peuék lalu? Nyang peuék. Meunoe lom, Bang. Bèk lé. Alian apabila si Imran Pasè nyan menggunakan media sendiri, walaupun itu tidak direkam, ada orang-orang yang merekam, dia berbicara tentang kejahatan orang lain, itu harus mempertanggungjawabkan, karena ini media droe. Ya, ka beutôi Bang Li, kira peugah nyoe seluruh yang mendukung ulama tetap dibela, na moho Bang Li. Kon ilôn kon kubela nyoe jih, nyoe hukum kupeugah, aturan hukum, aturan main, ha. Ka beutôi, seluruh jih tanyoe tetap mendukung, ya, beubroe-broe ulama tetap mendukung nyoe seluruh rakyat. Tapi ya, maksud jih, Bang Li, harus hukum lagèe nyan harus tabi peringatan supaya bèk berulang lé. Apalagi jih Bang Li video, karena apalagi jih video kan beudroe dipeugöt langsung jih, di live beudroe dipeugöt keudroe jih video. Maka jih beungèh that ureueng Aceh nyang meunan. Beutôi, beutôi, nyoe dah, nyoe dah. Nyoe salah, nyoe tetap salah. Meunyoe balong lagèe nyan. Teungku Ali, Teungku Ali, ilôn ka muphom maksud droe. Meunoe Teungku Ali tanya kan. Jih keuneuk culok, nyoe cerita keuneuk culok si Imran lam penjara. Deungoe cerita jih. Keuneuk culok si Imran lam penjara contoh jih. Meuseu salah cara neujak, salah terlalu pro dalam penjara nyoe cerita jih. Ha, jadi, nyoe lé geupeugah Teungku Ali solusi, peue solusi jih dari pane nyoe geutanyoe. Jadi, tadebat kon keuneuk peue biyeu meunan kon, maksud jih. Dan neupahami konteks diskusi nyoe cerita jih. Ya. Konteks diskusi neupahami peue dan peugah nyoe, peue dan peugah Teungku Ali tadeungoe lé peue nyoe. Kadang-kadang kan na geubaca undang-undang ITE nyoe, kadang-kadang hana tabaca. Kadang na teupeu, geuteupeue na geukalon geuh nyan. Dan geupeucaya kadang na geubaca undang-undang nyan, kita na teupeu mantong hana nyan, hana takalon tajak u mata. Nyan salah lamai. Cit lanjut dulu. Ijak pakai helm, ijak pakai helm, pakai topeng, pakai topeng. Jadi, watèe jak nyan na pakai helm hana kan? Hana itôp topeng. Bukan pakai helm, ijak deungon cara göt, kan? Ijak deungon cara bijaksana. Jadi kon ijak jak rampok gob meunan, kon jak teunak gob meunan, ijak deungon cara bijaksana, deungon cara ramé-ramé. Jadi kon bèk peugah meunoe, dan ata nyang ka lheueh teubiet bak video nyan berarti peugah 20 miliar. Nyan ata na fakta na nyang miliar ata media na. Nyan bang. Jadi kon bèk taut balek, bèk uut balek ata nyan. Ilôn barokon Walid ka hana teumikir, tapi nyang ka jadi ulama nyan memang kujak lé gurèe. Ka hana ék kujak ulama ilôn, nyang ureueng caci ulama nike ku. Benci ku. Pakai bèk barang na hukum, peue beutôi na gadoh péng nyan 20 miliar nyang jaga haji. Tapi guna laju, ya. Sebab ya. Apabila hana dilakèe meu'ah dengan kata-kata tersebut dan berani mempertanggungjawabkan secara hukum, maka bawalah ke ranah hukum. Nah, nanti di sana dibuktikan. Ya, meunan niki. Berarti maksudnya pih hana mampan, berarti kena peugöt hukum undang-undang perundangan sosial lain ya, hukuman sosial kan. Ada secara bijak lom, Bang Sopian, secara bijak. Bila droe trok rumoh lôn dan Walid trok rumoh lôn, lôn memang hana salah, dalam segera lôn langsung kulaporkan. Bila lôn merasa tidak bersalah dan merasa keluarga lôn terganggu dan merasa lôn keluarga lôn jak geuretak, lôn lam segera hana ôk-ôk bak media. Jadi lé geutanyoe nyoe balek-balek fakta, nyoe kon mudah-mudah saja, meunoe keudeh, meunoe keudeh. Geutanyoe gentleman, sesuatu nyang ka tapeubiet nyoe harôh tatanggung jaweueb. Lagèe nyan, lagèe nyoe lom Bang Mamè. Jih kan seolah-olah jih na ureueng nyang rayeuk di ateueh, maka jih beurani peugah haba meunan Bang Mamè. Betul, betul, betul. Nyan, nyan. Watèe nyan keuh maka jih di saat jih tanyoe kan teunama tanyoe bansa Aceh wajéb beudôh jih meudeh-meudeh na ureueng, bèk pike jih sawa, meudeh na peundukung jih rayeuk that jih hana peureulèe peundukung, teutap salah, salah. Nyan lagak, lagak. Setidak jih kan kana ureueng jak ikeue lagèe nyan, ka. Ka setidak jih kana ureueng jak ikeue, ka hana taikot geutanyoe, kan bèk lé tanyoe tapeusalah jih. Tapeusalah Teungku Zakaria ka geutem jak inoe tatama. Inoe tanyoe kan ureueng nyang jadi ulama nyoe ka hana kunci jih. Hana pakai menutup muka kah? Hana pakai menutup muka kah? Ai peue pakai menutup muka lagèe droeneuh, pakai reudak, pakai rupiah keujak deungon cara göt. Lagak geureudak ureueng keunan. Jadi ketika mai peugah pakai. Maka jih Walid, meunyoe lôn kira-kira lôn salah ureueng jak rumoh nyan, kan kujak baroe ju keureferensi. Langsung baroe kujak ju peubuet rumoh lôn segala macam. Karena keluarga lôn kan beutôi-beutôi. Nyan jih bang, hai bang, meunyan jih droe mata iblung. Nyan nyang peureulèe peugah, meunyoe teukeudi tanyoe meurasa hana beusalah, dan lé geutanyoe hana tapeubiet kata-kata nyang kotor. Meunyoe keuluwarga dan kira-kira peurumoh dan aneuk ka teuganggu, kan langsung ureueng gampông ka trok ju. Berarti lakèe tulông bapak keuchik geujak. Jadi, setidak jih keu tanyoe harus deungon pemikiran tenang, kiban cara geujak. Beutôi, Abah Mamèh. Lagèe nyang cerita jih lom, saat ureueng hana teugeujak, na video, na video lom. Na video lom, alèh na lakèe idin watèe tamong, na video watèe geujak, peue masalah nyoe jih. Lom watèe telepon, yue video pih lom, yue video, yue peugah video keudroe. Jadi kan hana salah, hana nyang salah. Jadi framing jih hana nyang salah. Setidak jih, meunyoe teukeudi jih kira-kira hana salah, hana ikot hana nyoe, baroe ju langsung baroe ju dalam 24 jam nyan ka na laporan. Jadi bèk ôk lé bak media. Tapi ya, meunyoe kan. Lagèe Teungku Zakaria, geupeugah malam, geupeugah singoh kujak bak kah, trok geujak. Jadi hana geuôk gobnyan. Langsung geujak, nyoe ureueng nyoe kan peugah laporan, laporan lapor ju bèk peugah-peugah singoh-singoh. Bèk lé nyoe bacut-bacut lé, ya, tanya. Tapi lôn rasa almarhum ka geupeumeu'ah si Imran nyan. Baik keu neugö nyang tudoh gobnyan. Ya, jadi tanyoe pih ureueng ka meuninggai nyan, bèk ka doa. Lôn rasa sekaliber Abu ka meuninggai nyan pih ka geupeumeu'ah, muda. Ya, jadi bèk lé. Almarhum ka peumeu'ah pih, geutanyoe aneuk-aneuk nyan pih, piôh-piôh lé. Nyoe kon masalah peumeu'ah, Abu. Nyoe kon masalah peumeu'ah, Abu. Lagèe droe peugah hantom pian. Berarti gayang kan lagèe nyoe, hana soe peureumeun teungoh brat meuraja lé laloe keu. Kon, maksud jih meunoe bangat, na udép, berarti tujuan ureueng nyan memberikan efek jera bagi si Imran. Tujuan ureueng nyang peugah, memberikan efek jera. Oh, beutôi, efek jera nyan lôn setuju, nyan brat lôn setuju. Ya. Jadi, beujeuet keu pelajaran, geutanyoe untuk na adé. Efek jera, biasa. Na aneuk, untuk nyan, untuk nyan meunoe, na aneuk, nyan jeuet. Hai, jeuet lé sembarangan. Cuma nyang peureulèe lôn peuingat, nyan memang jak buet harus dong beukong. Bèk enteuk sekalian nyang jak ikeue ka idrop, lé nyang laén plueng, nyan bèk. Nyan ka jak buet dong beukong. Ya, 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 ya. Baru siap. Ya, beutôi lagèe ayah peugah, beutôi nyan. Bèk lempar batu sembunyi tangan, beutôi lagèe ayah peugah. Nyan, bèk. Nyan bèk, bèk. Ya, enteuk watèe gadoh. Nyoe polisi pun payah dipike cit. Nyang pertama, mandua nyoe na masa, bang. Nyang pertama, masa dari santri dan ulama, nyang saboh teuk masa dari KPA, bang. Bèk dipike peue nyoe. Salah-salah nyoe didamaikan lé polisi nyoe, enteuk. Ya, mandua na masa. Damai. Di masalah-masalah lagèe nyoe damai karena pakon. Yang pertama, tuduhan tidak usah. Pertama, tuduhan. Nah, tanya tadi yang Ulama beutôi geutanyoe masalah ureueng Gaza. Hana peue, bah ipoh lé awaknyan tu. Ai lagèe beutôi lagèe lôn, aduh, kui dalam, bah ipoh lagèe nyan, bah hana peue. Sabab kamoe bela ulama, peue sama geupoh lé lam daleh. Beutôi, beutôi. Nyang maksud lôn peuingat lé, berarti nyoe jak buet dong beukong. Nyang maksud, bèk deuek bak nyoe, nyoe teuka kong lagèe bèk. Bèk. Nyoe ka kong nyang plueng na. Nyang meulengeh-lengeh laju. Bacut meunoe, jika ureueng nyoe bèk masalah-masalah. Nyang laén pun, nyan lah. Nyan hai takalon, hai taeu filem nyang nyan. Hai, pandai peugah, hai. Hai, halo, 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 pandai peugah, hai. Nyan urusan pribadi, hai, bèk mè-mè kapia, hai, peugah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, Teungku kon, jadi bunoe lôn akan dapat ayu, tapi karena mumè KPA, lôn sendiri salah sidroe panglima KPA luwa nanggroe, keunan. Jadi, ya, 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 ya. Tapi kon, soe nyang ba KPA meunoe? Kamoe ada pun nyang ba KPA meunoe. Bèk lé, cit deungoe cerita babeh lé, biasa tu. Bunoe kan ada deungoe. Cit bèk lé, bak babeh lé. Bunoe kan ada deungoe, watèe jih nyoe bèk sampai deuek pok dan nyoe akan beudamé lé geuji sabab awaknyan na masa, awaknyan na KPA. Hana mungken KPA yak meulhö ngon ulama, inan nyan inti jih beutôi. Ha kan? Carong, carong, carong. Nyan meunoe cit, nyoe lôn peugah. Cara-cara meusti lagèe barô ramé-ramé nyan, nyan kureueng sibalom nyan, kureueng peue. Mediasi phon ka lagèe nyan cara, cara meusti soe nyang dapet dua nyan jak dua droe, duek ngon Imran, peugah haba, Imran nyoe hanjeuet, salah droe. Tapi nyang barô nyan arogan, arogan. Halo? Ha? Boleh. Maté ada dia, weh. Halo. Ya, ya, ya. Lanjut, lanjut. Tutup ni leh. Jadi nyoe juga pengalaman tu bagi ngon-ngon nyang dari dayah, ya kan, juga, si Imran, nyoe ka jeuet pelajaran uroe nyoe, nyoe ada ka terjadi. Nah, uroe nyoe meunyoe lôn kalon leubeh, Imran nyoe ateueh nama pribadi deungon Teungku Zakaria lah, kan nyang mè nyan. Jadi, si Imran na deungoe tulông? Lanjut, lanjut. Na, na, na. Jadi Imran leubeh kepada pribadi ngon Teungku Zakaria jinoe, kon lé antara KPA ngon nyan. Cuma karena kamoe mè masa, kadang pih Imran kan na ngon cit. Nah, lôn secara pribadi lôn peugah uroe nyoe, ureueng droen pih bèk neumè ateueh nan KPA. KPA hana mungken geulawan ulama dan keujeuet. Dalam KPA pih peunasihat ban le ulama dalam, meunan. Pane mungken. Jadi uroe nyoe, nyoe ka jeuet bahan pelajaran antara tanyoe banmandum bahwa saji uroe nyoe bèk biôh-biôh meuseu ka tamè lé ulama, na masalah pribadi meuseu nyang pakai serban meuseu kamè ulama meuseu, na masalah pribadi nyang na lam KPA, kamè nan KPA hanjeuet, ka meunan. Pribadi-pribadi, ada nama konstitusi-konstitusi, nyang meunan-meunan lah kira-kira menurut lôn. Jadi, lôn pribadi. Nyoe kon masalah politik, nyoe kon masalah politik, nyoe politik jeuet priming blah noe blah deh. Nyoe uroe nyoe masalah menceritakan adalah tentang bah ulama. Nyoe ulama nyoe hana ba primitif pribadi. Jadi setidak jih kon lé. Nyan jadi bèk tapeugah priming blah noe blah deh. Nyoe ateueh nan ulama, para ahli ilmu. Betul. Karena di Aceh. Nyan nyang jeuet masalah jih. Meunoe Teungku, uroe nyoe terjadi permasalahan nyoe disangkira tu sop hana geutanyoe meunan, hana geuduek na almarhum dua kubu geuh, hana mungkin terjadi merembek lagèe nyoe. Meunyoe tu sop hana ginan, ka meunan. Maka jih uroe nyoe dasar pun politik. Maka terjadilah polemik lagèe nyoe harus disikapi beugöt-göt. Nah, maksud lôn, lôn hana lôn dong lam Imran, hana juga lôn salah ureueng nyang jak, tapi meunyoe kiban cara Rasulullah geujak jameun. Kafé mantong hana geupoh, ka meunan. Maka jih mediasi awak droe leubeh göt, na keujadian-keujadian lagèe nyan. Bèk jak ju, sabab meunoe ya tu pun teujadi na nyang hai neukontrol lhèe peuet droe teujadi pemukulan sampai meuninggai. Nyang brok i deungoe gob pu, para santri dan ulama membunuh. Terserah peue nyang peugah jih. Nah, maka jih uroe nyoe, nyoe jeuet pelajaran bagi geutanyoe mandum. Singoh-ngoh meunan, soe nyang leubeh diduhakan nyang bèk na deungon emosional untuk meurumpok, peuseuleusoe masalah ureueng salah lagèe nyan. Nah, jadi maka jih lagèe nyan bèk sampoe teuk ka framing seolah-olah kan uroe nyoe. Nyoe memang ka ineuk lagak beutôi uroe nyoe. Nyang teujadi phon jameun Aceh, Afrika, GAM ngon GAM kali peupok teungku-teungku meutuwah. Uroe nyoe bèk sampai kan GAM ngon ulama. Jadi nyan harus diingat. Nyoe karab teujadi nyoe, GAM ngon ulama nyoe karab teujadi. Dipeugah memang. Kon bèk lé bacut, bacut lôn tangga Abu Salam. Oh. Meunoe Abu Salam, itu kan kantong ngon Imran. Panyang-panyang that, kan aku dah dengar, panyang-panyang that. Ingat. Kiban? Ka lanjut bali, lanjut bali, bèk panyang-panyang that keudroe-droe jih. Lanjut bali, bukan peugah. Kantong ngon Teungku Imran. Halo, halo. Harus jidroe nyang saji nyang neupeuingat lagèe nyan. Kon kamoe na peuingat, kamoe nyoe masyarakat biasa. Ha, kan? Memberi saja narasi, kamoe misalnya hak, punya hak, punya bebas, yang dilindungi oleh undang-undang. Droeneuh selaku saja berorganisasi sama-sama dengan Imran harus jih neupeuingat. Nyan meunan. Nah, jih neubri saran, ya, lagi untuk klarifikasi ke media, klarifikasi kepada masyarakat, supaya hal nyoe saja tidak merembet ke mana-mana. Keu meunan, nyoe kamoe neupeuingat. Dan kan kamoe masyarakat, masyarakat punya hak kritis. Kon, kon, ilôn hana kupeuingat awak droen, ilôn nyang kupeuingat bèk jeuet keu pake. Imran pih sekali meuba, Imran hana jeuet kamé atas nama konstitusi droe geuh. Karena peue? Pribadi droe keuh hana pernah digaji bak TikTok, hana pernah ipeugét media KPA bak TikTok. Nyan harôh ingat. Kecuali meunyoe media nyang lôn peugah kon adalah lagi konstitusi, kon masalah lagi jidipa organisasi, droeneuh kon tawa dengan Imran. Ka lheueh meupeugah kan, kamoe kan lheueh meupeungat, kan deungoe lé bahasa lôn. Kamoe peuingat beliau. Boleh lah, kamoe meupeungat beliau nyan, meunyoe ék bak TikTok nyan, nyan kon media KPA TikTok nyan, kan ka? Hana meubi bajet untuk jih ék bak TikTok untuk jak peugah masalah-masalah nyang hana göt. Oh, nyoe na ipeugah peue ateueh nama pribadi. Nyan pribadi jih, kon kondisi KPA nyang mumè keunan, nyang meunan lah kira-kira. Jadi uroe nyoe meunan cit, meunoe lah meuseue, na sidroe ulama meuseue, ka ulama lah, na sidroe teungku, na ulama misalnya, na sidroe teungku geupajoh aneuk inong, peue kah bandum teungku di Aceh salah? Hanjeuet. Nyan memang teungku nyan nyang salah. Hanjeuet salah bandum. Maka jih uroe nyoe taceureunoe sipeue-peue, na keujadian lagèe nyan, hai bagi lôn, ukeue meunyoe jeuet, ureueng tuha geuduek ilèe, geucok jih, patöh geulakèe jih. Na pernah neulakèe jih bak mualem atau bak atasan, atas nyoe kamoe meulakèe Imran Zan duek kamoe bayar. Nyoe nyang leubeh jroh. Ya, kon lagèe nyan cara. Buka, buka, pilih, pilih, pilih. Ata neupeugah nyoe si Imran Pasè hana mewakili APA, ata neuyue lakèe APA. Iban? Bunoe kan konteks utama, bunoe Imran Pasè su jih lam TikTok hana mewakili PA. Keu nyan saboh ya. Tapi watèe dasar video phon karena dikheun keu Mualem, dikheun keu Mualem, maka jih si Imran ipeuteubiet meunan. Tapi kan dibela PA jih, dibela nyan, dibela Mualem. Kalau dibela PA nyan, hana jeuet keu partai lom, bang. Meunoe. Ya. Meunoe. Jadi, maka bak beuna bahasa lôn. Meunoe lôn nyang kupeugah, meunyoe bila beutôi-beutôi dan peubuet nyang gèt, beugabuek, meunyoe nanggap, awak droe nanggap jih, oh, ureueng KPA, berarti neujak bak atasan, neupeugah, neulapor. Nyan maka jih watèe jinoe neupeugah nyoe kadang-kadang jadi. Seandai neupeugah dari awai, di kamoe akan meuhôi, meuhôi atasan kiban meuratu, beutôi, aji, diverifikasi dan nyan sampai merembet ureueng laén. Nyoe ka hana langsung bambung-bambung ka kejadian. Tapi maka jih lôn peugah uroe nyoe. Nyoe ka hon Abu Salam. Oh. Abu Salam hon, nyoe ka kejadian, nyoe ka kejadian. Aci neuhôi tiga di ureueng-ureueng di Imran. Ya, ya, ya. Ada hôi dia datang. Nyoe ka kejadian, neuhôi, bèk kamoe lapor, kamoe hana peureulèe bèk lapor aneuk gob bak ureueng chik, kadang ureueng chik roh, jaga puasa bèk lapor lé kamoe. Ai bang, kiban hôi bak datang, nak ka Imran pi bak rumoh meunyoe keu mana? Kau nyan ka bangun, seperti mana, bèk salah pih droeneuh. Nyang keujeuet, cuma bèk pun nyang salah, salah. Mai droeneuh hana neudeungoe seulama nyoe Imran Pasè di TikTok kiban ikheun keu ulama Abu Salam. Meudeh awak droeneuh, ya, ya, ya. Kalau kejadian, neutegur di droeneuh, laju droeneuh, ti uroe keuneuk raun bak TikTok. Lôn kuraun. Pane, kira-kira bang kan, ureueng nyan awai ka, nyan awai ka. Geuneumanfaatkan rabu si Imran. Teuka lagèe nyoe, baru peugah jih. Ka framing lom, awak droeneuh rugoe neubuet, saat framing sipeue nyang hana terjadi dan hana kamoe lakukan. Nyoe lagèe nyoe hana guna neubuet awak droeneuh, nyoe neutudoh langsung. Nyan tudoh meunoe. Nyan awak nyang ka jiteupeue, nyan tudoh kheun, maka jih uroe nyoe. Bacut, bacut, bacut. Jadi kan nyoe hana framing beulanoe beulade, nyan bèk jeuet. Hana muphom bilang koma nyoe jeuet keu beungèh, jeuet keu beungèh, nyan ka. Hana, ilôn hana beungèh lôn. Ka, mandum, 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 ka. Penonton pih na 700 droe sayu. Jadi, nyang jeuet keu panah dan jeuet keu dijé geutanyoe. Ha, meunan kan? Walaupun lé geutanyoe hana tapeujuangkan, hana segala macam, tapi deungon karena kaibanan ulama ka jadi nyoe rakyat Aceh seurasa lôn nyang mempunyai ileumèe, nyoe beungèh benci, ka? Ya, ya. Video ni tengok, Pak Putra. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Jadi, di saat meuseubab bak politik lagèe droen peugah meunoe, karena ayah almarhum Allah maghfir lahu yarham ka geuteumé lam politik. Jadi, ba sejarah politik, bèk sampai bak masalah péng-péng jak kafan 20 miliar ho ka geuba. Jadi, uroe nyoe nyan bahasa keusidroe ulama kamoe nyan benci meuh. Dan lagèe baroe keujadian baroe meunyoe teukeudi Imran Pasè nyan meunan beuhe, baroe, baroe jitreun pakon han jih kaya jih keuluwarga jih. Bèk malam ka uroe segala macam telepon meunoe meudeh. Jadi nyan bahasa jih, hana masalah ba-ba ka PA nyoe, PA jih uroe nyoe. Ya ka meunoe, meunoe, meunoe kuikan. Peugah nyoe jih na masa ka PA na peugah meunoe. Maka jih lôn yo, lôn kan beungèh. Kon, kamoe hana peugah meunoe ka PA meunoe. Soe nyang peugah ka PA meunoe, ci tunyok jaroe peugah ka PA. Na nyang peugah nyoe masa ka PA na, di ulama na masa, sampai bentrok, sampai ranah bak polisi. Maksud jadi, masalah politik, politik. Nyoe Abu Salam lakèe meu'ah. Masalah politik, politik. Nyoe hana meurusan politik, biasa demokrasi. Nyoe demokrasi, 5 thôn sigoe jibuka lé Indonesia nyoe, nyoe. Ya. Bebas, ya kan? Jadi, nyang jeuet keu masalah, Nyoe adalah bak masalah meucikot keu sidroe alim ulama. Nyan masalah peue nyang galak ka ju. Nyoe nyang masalah jih lagèe nyan nyang peugah haba jih. Trok bak 20 miliar nyoe, sang-sang kon ka fakta that-that nyoe dari bahasa jih phon nyang peuteubiet. Maka jih kan meunoe. Jinoe thom bagian ulama, MPU, MPU ulama. Laporkan si Imran secara hukum laju, nyoe ka peugah atas nama ulama, geujak ureueng nyan, meusti polisi jak cok. Leubeh gèt lagèe leubeh jroh. Awak droeneuh mulia, ureueng laén hana bermasalah dan hana meurembek tahu-tahu. Tapi ilôn hana kupeugah salah awak droe cinta ulama, lôn cinta ulama. Lôn presiden masjid di Australia, Bapak tahu tu. Ulama sajan lôn sabe inoe. Kon ulama jelek-jelek. Ngasan halal untuk Arab inoe sajan lôn nyang dong imum besar inoe, Bapak tahu. Kan hana cinta ulama lôn. Jadi uroe nyoe, lôn peugah lagèe nyoe supaya tanyoe deuh bak mata donya, teungoh tapeugah tanyoe hana anarkis ureueng Islam nyang na di Aceh. Nyoe maksud jih lôn. Lôn kon setuju peue nyang kheun lé si Imran. Lôn pribadi, Tok mi droe tai peugah haba gob lé, bèk droe teubi-teubi. Hana jak peureumeun ureueng laén bak gob. 5 minit teupeu. Silakan laju, hana pun nak perintah lôn sidroe. Silakan peugah ada ni. Aku tok mi, Teungku Zakaria na yub umpang. Oh, memang gak, watèe geujak barô memang ka na geugeureuja ureueng nyan. Nah, jadi ci sambung Teungku Zakaria, bacut beuril neupeugah haba droeneuh. Silakan Teungku Zakaria. Tok mi salam lé that. Bèk kompanyo keunoe baru. Dah teupeu peugah haba. Abu Salam, kupeugah balik biu. Baroe Teungku Zakaria. Geupeugah keudroe, kalau kutelepon, kubri watèe keu kah 1 kali 24 jam ka klarifikasi bahasa nyan. Nyan kon keusopanan keu nyan. Ci jaweueb dah. Kon, kon, nyan na droe Teungku Zakaria. Ka beleh, hai. Walid, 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 peurayeuk Teungku Zakaria tu. Laén beumaté mi mandum. Aman, aman. Tapi nyoe Teungku Zakaria, kujak dia geudeungoe kiban respon dari ureueng nyoe. Silakan peugah aja deh. Mit, mit beumaté mandum. Mit, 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 mit beumaté. Ya. Ka neupeurayeuk Walid, neupeurayeuk Teungku Zakaria tu, ka na awak telepon. Ka na awak telepon. Bukan telepon. Jadi, inti jih meunoe, kon tapriming tablah pihak tanyoe Walid. Jadi, kon hana tapeugah masalah politik. Lagèe nyang neupeugah lé gambaran lé Abu Salam nyan sangat bijak. Beutôi. Bijak, bijak, beutôi bijak. Cuman ureueng kan harus lé geutanyoe bak substantif jih. Gimana kan masalah? Adapun meunoe Ayah Surya, nyan geupeugah gambaran, Abu Salam. Gambaran jih. Ya. Ya, silakan Teungku Zakaria, silakan Teungku Zakaria. Oke, Teungku Zakaria. Ya. Nyoe Abu Salam pat ngon Teungku Zakaria. Ya, ci Teungku Zakaria nong kem ju. Nong kem ju, silakan. Ya, rayu na tet-tet lah, ju lé that. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, nyoe kan karena meunoe lôn sebenarnya ka lôn peugah video, cuma gohlom lôn peuék video tersebut, cuman ingin lôn jelaskan perlahan-lahan bak ureueng droen supaya mudah dipahami, supaya bèk terprovokasi dengan agenda-agenda musuh yang mencoba untuk memisah. Nongkem, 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 nongkem. Hana jih, empat, oh, bak nyan kan? Ya, ya, lanjut. Alhamdulillah, sebab nyoe ikun real dong, sebab. Aku real apa? Ongkem ju. Ada hana deuh lôn, ada hana deuh lôn, pokok jih nyoe lôn, itu real ureueng, sebab peue payah ongkem, man. Oke, lanjut. Jadi, dalam hal nyan peureulèe lôn sampaikan bak ureueng droen mandum, yang pertama, di saat viral video tersebut, itamong dalam WA lôn, kemudian, lôn kalon video tersebut, na kalimat-kalimat jih yang di mana kalimat tersebut, meunyoe lôn anggap pribadi lôn, nyan saboh fitnah terhadap Ayah Sop. Jadi, dalam hal nyan, lôn peugöt saboh video, lôn sampaikan bak jih, tolong kepada Imran, jika memang hana neuklarifikasi dalam 1 kali 24 jam nyang ka neutudoh terhadap Ayah Sop geupajoh péng geujaga fan, maka kamoe akan meujak u rumoh dan kamoe hana maén. Nyoe serius. Ya kan? Kemudian yang kedua, di saat jih di-live, lôn balah lôn saboh, Meuran, pat posisi. Lôn itagée ngon ikheun, gét singoh lôn kulangkah u rumoh. Jadi watée lheueh lôn sampaikan singoh lôn langkah u rumoh, diteunak lôn meusalop-salop. Jadi lheueh diteunak, diblokir dan masih ada data bukti lôn hanjeuet kukalon lé live jih, jih ka diblokir lôn. Alèh nyan dilakèe poh lôn lom, dilakèe poh lôn. Hana masalah. Kajak keunoe bèk aku teujeuet tumbok geukheun. Gèt, lôn jak singoh lôn peugah. Jadi singoh jih lôn jak. Jadi watèe lôn jak, lôn jak lôn meurumpok langsong ngon Pak Geuchik. Cuman keubeutulan Pak Geuchik watèe nyan ka geujak samadiah bak Ayah Sop. Lôn lakèe lôn bri HP bak ureueng nyoe. Lôn lakèe lôn bri HP, "Assalamualaikum Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn tuan Teungku Zakaria Al-Hanafi, Pak Geuchik," lôn peugah. "Nyoe kiban Teungku?" "Nyoe selaku adab dan akhlak kamoe Pak Geuchik, kamoe neumeusilaturahmi siat bak rumoh Imran. Jadi dalam rangka sipeue sagai tujuan kamoe Pak Geuchik, nakeuh kamoe peureulèe berarti si Imran diklarifikasi mantong, dilakèe meu'ah ateueh tuduhan jih terhadap Ayah Sop. Cuma nyan sagai Pak Geuchik." Geuseuôt lé Pak Geuchik, "Alhamdulillah jroh that-that. Cit nyan nyang tapeureulèe. Ka kheueh beudôh kamoe meujak." Trok keudeh rupa jih ka hana jih rumoh. Jadi kamoe hôi peurumoh jih, kamoe peugah, "Kak, nyoe kamoe langkah keunoe, Kak, kon jak teror ureueng droeneuh, kon jak peue. Cuman kamoe ingin meurumpok ngon si Imran sagai dalam tujuan silaturahmi kamoe nyoe nakeuh karena beliau nyoe telah memfitnah terhadap ulama. Jadi nyoe sagai peureulèe kamoe gobnyan beuklarifikasi." Geuseuôt lé ureueng inong gobnyan, "Man pakon han lapor polisi?" "Meunoe, meunyoe lôn lapor polisi jeuet, Kak, cuman kamoe sayang keu beliau, gobnyan na aneuk na peurumoh." Geuseuôt lé peurumoh gobnyan, "Neulapor ju." Jadi nyan dum peurumoh gobnyan, lagèe nyan kalimat, "Neulapor ju." "Kon meunan, Kak," lôn peugah, "bèk meunan. Kamoe meujak seucara gèt-gèt keunoe, Kak, dalam rangka tujuan kamoe, Kak, gobnyan na aneuk, na keuluwarga. Jadi ngon geuklarifikasi, geulakèe meu'ah mantong, gobnyan pat nyang geuduek teunang, gobnyan hana masalah, karena nyang jeuet keu masalah jih uroe nyoe, gobnyan geujak keunoe, Kak, kamoe jak keunoe, Kak, uroe nyoe, nakeuh pengen gobnyan beugeupeujelaskan, peue ék geubuktikan terhadap tuduhan-tuduhan gobnyan terhadap Ayah Sop. Cuma nyan sagai kamoe lakèe." Jadi tiba-tiba watèe lheueh kamoe duek ka gèt, ka sama-sama teuseunyum lah di sinan, ka kheueh kamoe beudôh woe. Watèe ka kamoe woe, tiba-tiba telepon lah lé si Imran. Jadi watèe telepon itanyong dayah. Jadi kamoe jak kon dari dayah, kiban cara meupeugah dari dayah. Kamoe jak saboh sapat. Jadi kamoe jak keunan kon meulalui dayah. Dan dituduh lé jih terhadap dayah Abi Muslim At-Tahiri di Ilak, di Simpang Len, hana meurusan Abi di Meukah. Bahkan jitanyong bak Abi, hana pernah lôn telepon Abi, karena kamoe jak murni dari hati pribadi kamoe. Kemudian ditambahkan isu bahwasanya lôn adalah tim ses Bustomi. Beudemi Allah, lôn peugah sampai lôn peugah, lôn jelaskan, bahkan bunoe na geutelepon lé Geuchik Mulyadi, kemudian lé Teungku Yunus Idi, geutelepon lôn. Geutelepon lôn geutanyong teuntang peusoalan. Lôn jelaskan bak ureueng nyan, karena ureueng nyan bisa mengerti, ureueng nyang meuileumèe, sama-sama teungku ureueng nyan geutelepon lôn. Lôn jelaskan dengan secara sedetil-detilnya. Yang pertama lôn jelaskan, lakèe meu'ah lôn peugah. Beuneuteupeue lé droeneuh, Gurèe Walid lôn peugah, beuneuteupeue lé droeneuh nyang bahwasanya lôn dari dulu lôn peugah, lôn aneuk murid Abu Paya Pasi dan bahkan lôn keu Abu cit lôn, keuluwarga lôn keu Abu di Paya Pasi. Tetapi lôn peugah lôn walaupun Abu dalam PA, lôn hana dalam PA lôn peugah. Lôn tidak berkecimpung dalam PA. Walaupun di saat pemilihan lôn piléh PA, tetapi lôn tidak pernah masuk dalam ranah politik PA nyan, hana. Nyan nyang pertama lôn jelaskan. Yang kedua lôn peugah lôn, dari thon 2014 lôn meuturi ngon Tubul Kaini dan bahkan akrab sangat dengan Tubul Kaini dan sampai inoe hat lôn akrab ngon Tubul Kaini. Gobnyan akrab ngon lôn cuma hanya sebatas guru, sebatas gurèe lôn keu gobnyan. Sampai lôn peugah, tu, lôn uroe nyoe tu jeuet gurèe ngon droeneuh, tetapi lakèe meu'ah tu, saya tidak berkecimpung dalam politik manapun, lôn ureueng netral lôn peugah. Lôn ureueng netral, siapapun, mau nyan Kapolda, mau nyan Kapolsek, mau nyan Kapolri, mau nyan pejabat, mau nyan gubernur, siapapun yang melanggar syariat Islam, siapapun yang melanggar, yaitu dengan siapapun yang menghina ulama, lôn tetap di garda terdepan dan uroe nyoe dan bukan uroe nyoe lôn jak bak rumoh si Imran tok, dari thon beureukan keu beureukan, siapapun, bahkan trok daripada bayi tabung, siapapun mereka yang melanggar syariat Islam, sampai bak Kapolda uroe nyan, sampai lôn Hambo, karena pakon, siapa pun yang melanggar syariat Islam, maka bagi lôn pribadi hana meurusan ngon politik. Jika memang adu fitnah, tunjukkan mana data dan bukti saya sebagai ada kartunya sebagai orang politik. Yang kedua, ci peuleumah siat bak iku moto teuh lôn kumintu uroe nyoe, bak politik teuh lôn kumintu uroe nyoe. Tidak ada urusan dengan politik. Meunyoe seandai lôn kutem politik, lôn tungku dari thon 2015 ka kujak dakwah. Mungkin uroe nyoe lôn peugah bak ureuëng droen mandum inoe hana lé kuék Honda brôk. Hah? Mungkin ka ibloe lé ureuëng-ureuëng politik akan moto keu lôn saboh. Karena lôn ureuëng meupolitik. Tetapi uroe nyoe hana peureulée tanyan. Bahkan dayah lôn uroe nyoe, lôn buka dayah walaupun cabeueng daripada cabeueng Paya Pasi, tapi uroe nyoe mantong teudong saboh bilék nyan pih ngon tiplek, bilék pih ka singét-singét han. Karena pakon, di lôn tidak mau menerima daripada uang pemerintah dan tidak mau berkecimpung dalam pemerintahan. Cukup saya menjalankan, alhamdulillah, dengan na jadual-jadual dakwah lôn pribadi, lôn bloe tanoh, lôn peugét bilék, dan sumbangan-sumbangan daripada umat keu lôn. Nyan sagai pengorbanan lôn, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe lah nyang mampu lôn wakafkan untuk agama Droen, ya Allah. Siapa pun nyang hina ulama, lôn hana rela, ya Allah. Siapa pun uroe nyoe nyang hina syariat Islam di bumoe Aceh, lôn hana rela, ya Allah. Apa pun resiko terhadap lôn, walaupun nyawöng lôn harus hilang sekalipun, lôn wakafkan udeb lôn nyoe hanya untuk agama Droen, ya Allah. Cuma nyan sagai, ya Allah. Lôn tidak mau melibatkan diri dalam politik-politik, karena pakon, lôn hanya mau berjuang untuk agama Allah. Cuma nyan sagai." Sehingga apapun fitnah-fitnah ureuëng terhadap pribadi lôn, silakan. Apapun yang difitnah, maka lôn peugah lôn. Nyoe masalah Imran bukan masalah politik. Jadi bék dibaba kepada ranah politik. Karena pakon, jih dihina Ayah Sop dengan cara pribadi dia tidak membawa nama partai. Sedangkan uroe nyoe di jih diadu bak ureuëng partai bahwasanya lôn nyoe pribadi adalah menyerang jih karena menyerang partai. Tidak, itu ada fitnah. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen, maka bék terprovokasi sehingga bunoe na lôn deungoe lôn simak bacut daripada Abu Salam yang bahwasanya uroe nyoe ka tanyoe tababa nan politik Imran, sedangkan jih dalam PA. Tidak perlu begitu merekayasakan tentang tuduhan Abu Salam, karena tidak ada urusan dia dengan PA. Karena jika bahkan lebih gét, alangkah baiknya jika memang jih dihina ulama, cukup indah jika sang panglima geutanyoe, sang ketua geutanyoe geupecat jih daripada PA, agar bék brok nama PA gara-gara jih. Nyan leubeh indah lom nyang sebenarnya. Ha, maka jih lôn peugah lôn, tulonglah, ini masalah agama, masalah ulama, bukan masalah pribadi. Sedangkan lôn dengan Imran tidak ada persoalan apa-apa. Lôn ngon jih hana masalah sapeue. Cuma nyoe masalah lôn neuk peugah, lôn neuk bela ulama nyan sagai. Maka bék terprovokasi uroe nyoe karena nyoe teungoh musim politik. Diadu domba kanan kiri hanya untuk mengadu fitnah. Jadi nyoe adalah orang ketiga yang mencoba untuk memfitnah geutanyoe, untuk padu domba geutanyoe. Sebenarnya antara pihak partai A ngon partai B mereka masih baik-baik saja. Tetapi hanya orang ketiga yang mereka tidak senang dengan perjuangan-perjuangan yang dilakukan lé ureuëng droeneuh sehingga terjadinya fitnah. Maka lôn peugah, lôn peujelaskan uroe nyoe. Dan karena informasi dan bahwasanya lôn akan dilaporkan karena menakuti keluarga Imran. Oke, silakan. Bahkan saya, kalau membela ulama, lebih baik membusuk di penjara daripada harus minta maaf. Dan tuboh nyoe setiap ka dibela ulama, tidak akan pernah gemetar sama sekali, walaupun harus éh lam penjara. Nyan beuingat. Karena peue mantong nyang lôn peubuet keu agama, bahkan berulang kali saya harus berurusan dengan aparat hanya untuk membela syariat Allah. Mana bayangkan, tuboh nyoe nyang leumoh, tuboh nyoe nyang hana daya. Setiap saat lôn neupike lé ureuëng droen, saat lôn bersuara lewat media neupike aman. Kapolda dijak rumoh lôn, Kapolres dijak rumoh lôn, selalu lôn berurusan dengan mereka. Tapi saya tidak pernah gemetar hanya untuk membela agama Allah. Cuma nyan sagai. Pakon uroe nyoe? Pakon meunoe? Karena diri pribadi lôn, lôn peugah, walaupun saya mencintai keluarga, tapi saya lebih mencintai agama dan umat. Bék dijak peugét bansa Aceh nyoe, nanggroe Aceh nyoe kiban nyang galak awaknyan. Karena lôn ingat jasa kepada pahlawan-pahlawan nyang ka pernah neumeurôh darah, nyang ka pernah neukubah aneuëk peurumoh, hanya neupeuteun nanggroe nyoe bék dicok lé kafé, bék direuloh huköm Allah. Maka nyan keuh seubab uroe nyoe seumangat dan jiwa lôn, lôn peuteun untuk Aceh nyoe hareuga maté bagi lôn. Maka pakon lôn berani bukan cuma sekedar berkoar-koar di mimbar dakwah, tapi di mana pun saya berada akan terus lôn sampaikan yang hak itu hak, yang batil itu batil. Terserah orang mencintai saya, terserah orang memusuhi saya. Karena itu bukan perkara bagi saya untuk dicintai dan dimusuhi. Yang penting pribadi lôn uroe nyoe, ya Allah, ya Rabb. Nyoe nyang mampu lôn buat untuk agama Droen, ya Allah. Cuma nyan. Maka jih, ketika terjadi fitnah-fitnah terhadap pribadi lôn, lôn ka biasa keunong fitnah nyan dan adu domba nyan. Nyang penting uroe nyoe ilôn bagaimana lôn seumike sama-sama geutanyoe beujroh. Maka pakon lôn dong meuneuah, lôn hana peureulée berpihak politik nyoe politik jih. Karena pakon? Karena uroe nyoe takalon dalam ranah ureuëng bermain politik, nyang A seurang si B, nyang B seurang si C. Ya, nyang A seurang si B, nyang B seurang si A. Jadi ujong-ujong semua membela, peutageukheun semua membela partainya, semua membela kandidatnya. Karena beutaingat lé geutanyoe, kandidat nyang tanyoe piléh kon malaikat, gohlom teuntée beutôi nyang meunang, dan gohlom teuntée salah nyang talu. Mandum-mandum nyan lé geutanyoe na kheueh pada diri pribadi geutanyoe maséng-maséng. Nyoe keuh mantong nyang lôn sampaikan, lôn klarifikasi bak ureuëng droeneuh peue mantong tuduhan dan ancaman terhadap pribadi lôn. Lôn ikhlas, walaupun lôn harus masuk penjara, insya Allah siap dan ka siap. Jika tidak siap, Jadi ka meunoe Teungku Zakaria, peugah droeneuh jak baroe nan pakai helm buah na. Video lôn kon na, video lôn na. Ya, ya, ya. Meunoe nyang peureulée peugah Teungku Zakaria kan nyang tang bacut kan. Oh, memang droeneuh pakai helm-helm nyang ka tadeungoe-deungoe na geureutak ureuëng-ureuëng keudeh sehingga droeneuh jak peugah nak peuyô ureuëng. Jadi bèk salah-salah deungoe lé ureuëng mandum laén. Neupeugah ju babeh Teungku Zakaria nyang ata baroe mantong. Meunoe jih memang ureuëng Juling kadang-kadang geu-eu ôk panyang pi geupike geuh nyan helm. Assalamualaikum. Maklum. Assalamualaikum, Teungku Zakaria. Teungku Zakaria. Ya. Meunoe Teungku Zakaria. Juling nyan geubri lé Allah. Meunyoe droen meuneupeugah haba Allah meunoe, bèk neuseubut, bèk neudeungoe haba lôn bacut. Meudeungoe. Aku deungoe haba ramé lagèe nyan, deungoe. Leubeh ata-ata lagèe nyan nyang geubri lé Allah nyan neuhina Juling nyan neuhina Allah. Sabab peue? Ka geubri bak jih kon kana ilakèe lahé. Jadi meunyoe jeuet neupeugah nyang laén mantong nyang gèt ka na kukoh meunoe. Meunyoe ata-ata lagèe nyan Teungku Zakaria leubeh hana gèt droe dikala lom. Lagèe nyan mantong. Ya, jih meunoe, meunyoe ka juling mata teugeubri lé Allah, bèk juling até teuh lé, meunan jih. Hai maksud lôn peugah lagèe nyan Teungku Abu Salam, karena pakon? Karena dipeugah kamoe pakai helm. Mangka ka juling mata juling até lom. Teungoh lôn peuriksa Teungku Zakaria, na video mandum leungkap ijok bak lôn nampak nyoe. Teumasok lôn bri droeneuh kon bati lôn pak jih. Keuneuk peugah haba mediasi ngon droeneuh. Kiban cara tapeugah tanyoe, bèk gabuk lé Teungku Zakaria. Nah, ijok nombor bak lôn, hana kutelepon droeneuh nyoe. Rencana kutelepon singoh beungoh bupah malam anak atau poh padum kulakèe watèe ngon droeneuh kan. Ya, maksud jih, nyan nomor nyang ijok ngon video lôn bah bèk salah kupeugah haba tu, bèk jak jok video dah aku peugah haba ngon droeneuh hana kulam video lé. Ka meunan? Betul. Jeuet, bèk rot keu fitnah. Nanti ka kupeugah ngon kon, menyatakan lagèe nyan, kukalon video sama, oke. Oh, nyoe sang jeuet kutamong lewat nyoe keu bancara droe ngon Imran, bèk paké lé, bèk sampai ranah nyoe itamong ureueng laén lé. Maka lôn kuék meunoe, karena kamoe bèk nang kapék lôn meunoe. Nyoe neupeugah PA. Betul, betul. Betul, betul. Jeuet, silakan. Jadi, bèk neubuka narasi nyang bahwasanya membawa partai, ka lheueh lôn peugah, dan lôn tidak menyerang pribadi Imran. Saya hanya ingin Imran mengklarifikasi tentang dia menuduh terhadap Ayah Sop. Ka lheueh lôn peugah goe, saya tidak ada sama sekali berurusan dengan PA, KPA tidak ada. Karena saya berurusan dengan Imran bukan urusan pribadi, kon urusan pribadi, tetapi nyan masalah urusan jih terhadap ulama, nyan sagai. Jadi, bèk salah-salah Abu Salam meutuah. Teungku Cek. Ka jeulaih? Ka jeulaih, kan? Bèk, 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 bèk framing lom. Jeulaih, jeulaih, jeulaih. Ya, bèk. Ya, beuna lôn kuék, karena na framing ya tu, nyoe si Imran na masa, KPA na masa, ulama na masa, bèk sampai gabuk. Nyoe ka itangani lé polisi, sang jeuet neucok ata nyang bunoe mantong kudeungoe hana kudeungoe rekam, jeuet cok nyan walek rekaman nyan jeuet tadeungoe sama-sama. Maka kuék ilôn kupeureda laju bèk sampai panyang keutika meunyoe hana kuék watèe, nanti ipike ka beutôi-beutôi padahai kamoe meuteupeue sapeue tam masalah nyoe, ka meunan. Jadi framing peugah keu PA bunoe ngon KPA kon lôn, Teungku Zakaria, tapi nyang jatuh sama ka lôn ék watèe, lôn peugah bèk sampai na framing nyan. Nyoe tapeugah laju antara nyoe murid-murid. Walid, Walid, Walid. Walid, Walid, dia, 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 ya. Walid. Wan, wan. Na meunoe nyang peugah KPA meunoe, soe nyang peugah KPA meunoe? Ilôn keuneuk peugah, bèk haba lôn nyang keuneuk. Ya, ya. Kamoe masyarakat, kamoe kritis, wajar. Bèk neupeugah framing, framing, framing nyang peugah framing punya kepentingan, kamu masyarakat tidak punya kepentingan. Gambaran jih mandua nyoe na masa jih. Apabila teubentur kiban. Apabila teubentur kan, ini sebenarnya polisi, untuk menghindari jih, mandua nyoe na masa. Nyoe tahun politik akan panas. Oke, nyoe tatôp meunoe, meunoe, meunoe. Oke, atra nyan meunoe. Mungkin lôn sering meukeulok peugah haba nyang laén. Tatôp laju keudeh atra nyan, maksud lôn meunoe. Bèk lé taframing nyan. Bèk neupeugah-peugah lé KPA, KPA. Bèk neupeugah-peugah lé label Abu Salam. Peugah lagèe Teungku Zakaria mantong. Iya, jadi bèk meutamah-tamah runyam lom ata thon tu. Nyang peugah awak droen, makajih kupeugah droen tatôp atra nyan, bèk lé. Hana meupeugah, lôn hana meupeugah, kamoe hana meupeugah bunoe. Namun perkataan tersebut bukanlah framing. Kamoe meupeugah secara bahasa rakyat. Kamoe masyarakat nyoe kritis, wajar masyarakat. Kamoe tidak punya kepentingan. Kamoe bukan golongan partai. Jadi bèk neupeugah framing, Abu Salam. Dengar, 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 dengar. Kamoe lôn peugah keu meunoe kamoe. Ulang, ulang. Teungku Zakaria, meunoe kon ka lôn peugah, ka Zakaria hana geuba lam politik. Geujak deungon cara membela adalah kai caci alim ulama. Jadi bèk neuba peugah atra nyan lé, langsung yue laén mantong. Bahwa saji nyoe ka bahaya bacut nyoe ka terlibat di awak Imran na masa seperti KPA likot nyoe sampai na peugah bahasa beuna han penting ni cok na bahasa beuna. KPA nyoe KPA jih ka tu KPA kamoe nyang deungoe lé KPA nyoe KPA nyan. Itu bahasa masyarakat, masyarakat kritis. KPA nyoe KPA jih bang ka, ka na masalah ka KPA. Nyoe jih KPA kamoe. Di kamoe hana peureulèe KPA nyoe KPA jih beurangkat gasoe jih nama nyang hina ulama kamoe rakyat Aceh setuju bantu. Neujak aju Teungku bèk peubengeh ron keu lôn. Peugah nyoe peugah jih apa-apa PA keunoe. Peue PA nyoe PA jih teuka gasoe jih nama hina ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Bèk lagèe nyan syedara. Mari tanyoe beujroh, bèk tameuriôh urusan nyoe, kareuna nyoe tun-tun politik. Keutika tun politik, nyoe tameuriôh, tameuriôh jeuet mantong. Gob dua nyang cok-cok singoh Aceh nyoe. Jadi tanyoe Aceh nyoe pempo tapi. Tanyoe bèk berpikir cara panas. Dan Bang Meran pih memang cara langsung gohlom nyan, tapi cara bak media ka lheueh klarifikasi. Nyan pih bak piti-piti jih hana ipeuék video meuhina ulama, nyang peuék ureueng laén. Lagèe nyan. Jadi bèk ngon kepala dingin lah, kepala dingin dalam berpikir. Kamoe pih lagèe watèe kujak, kamoe lakèe meu'ah lah, mungkin nyoe na rakan-rakan kamoe nyang salah. Mungkin Bang Meran watèe nyan watèe di live terprovokasi deungon typing. Ramé that gob typing dipeugah jih nyoe. Jadi sehingga di luar kontrol jih. Jadi kamoe selaku rakan kamoe lakèe meu'ah. Bèk that tapeugah riuh tanyoe rakan. Saba-saba mantong lah. That tun-tun politik nyoe. Jadi awak dua, awak di dua Aceh, awak nyan cit galak dibantu tanyoe, hana peue tabantu. Hana gèt. Kamoe itikeuet ipeuduek bunoe bak kamoe, itikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, beristiqamah kamoe, hana kamoe jak peugah jih. Mungkin nyan terprovokasi. Oke lah. Nyoe hana neupeugah mandum, tunggu jeuet pih neudeungoe beugöt ilèe. Ka hana peugah laén-laén ilèe. Peugah Korea apa, Bi? Ini bapak ureueng laén ilèe. Meunoe maksud jih, kujapik kan. Jadi, meunyoe memang jih ka salah lagèe nyan, ka silap jih dalam meututoe, kan sipot sagai. Lôn jak u rumoh pun kan sipot sagai. Jih diklarifikasi, dilakèe meu'ah sagai, ka glah masalah. Kan cuma nyan sagai lôn peugah bunoe, sipot sagai kamoe harab, kamoe lakèe bak jih. Jih lakèe meu'ah mantong, kan ka habéh masalah. Jadi, nyoe le dipeubuet salah, jih hana mengaku, le dipeubuet salah, jih pura-pura tidak bersalah dan tidak mau meminta maaf. Akhirnya dia Teungku, ka lheueh diklarifikasi, Teungku. Malam baroe ka lheueh klarifikasi bak sosial media. Ka lheueh klarifikasi. Cuman kalau keuneuk jak langsung, cuman dilakukan mediasi dilèe. Jadi supaya jih jak langsung keudeh. Lagèe nyan, Teungku. Tanyoe bèk riuh, tanyoe masalah Aceh nyoe peue tapeuriuh. Jadi nanggroe Aceh bèk pempo lé, ya Allah. Bèk lagèe nyan. Kamoe itikeuet Ahlussunnah wal Jamaah jok kamoe, Teungku. Ha, lôn peugah ju. Cuma nyoe ka hana kamoe jak secara kesabaran lé. Jalan nyang jroh neutempuh untuk ukeue nyan kiban penyelesaian nyan menurut droeneuh? Jaweueb Teungku Karya. Nyang terbaik meunoe, jih dilakèe meu'ah mantong, jih dilakèe meu'ah mantong bak umat Islam, kemudian dijak bak keluarga ayah, dilakèe meu'ah peue nyang jih peugah nyan adalah fitnah, ngon glah jih ngon Allah. Nyan mantong, nan mantong, alhamdulillah ka glah masalah. Nyan sagai BO. Ya, berarti kan gampang tujuan jih, kan hana peureulèe nyang meubeurangkat jih. Cuma untuk geuklarifikasi mantong bak media dan geujak bak keluarga ayah, nyan meunan. Ka beutôi, ka lôn peugah Teungku Yahya Surya dari phon lôn keunoe ka lôn peugah bak Bang Walid. Berarti nyan BO sagai. Hana payah bak libat ata laén. Karena uroe nyoe meulibatkan sagai bak cacian kepada ulama nyan sagai. Nyang Ukarya jak nyan sagai, hana framing laén. Ibarat nyan ego, ego beutôi tu. Lé salah mengaku. Padahai dak meuikot karu han. Tu, nyoe lakée meu'ah beukoh bak awak droeneuh bidua. Teungku Zakaria lôn aneuk kuli, tapi gobnyan adab jak rumoh gob ka seb, ka leubeh jai, ka leubeh batée ya. Ureueng nyang geupeugah haba hana meunakutkan. Nyoe lagée nyan Zakaria kan? Ha, man syarat peue lom? Meujak mé jai jang lom nan. Teungku, tanyoe taudeb dalam nanggroe na huköm neukubu. Peubuet nyan ka beutôi. Cara geujak jih nyang peurtama lé geulapor bak peumeurintah daerah, keuchik ka lheueh geulapor. Nah, dan ka lheueh geulapor nyang bak bersangkutan, cuma jih hana ipreh. Nyan agai. Ayo tahargai. Meunyoe memang nyan ipreh, Aleuh nyan kon meunyoe dikeudi Teungku Zakaria hana ibi idin hana geujak cit. Kiban Teungku Zakaria watée telepon kon yue jak ju. Nyan, kan geupeugah lé Pak Geuchik, geupeugah lé Pak Geuchik. Gét jroh that-that nyan Teungku. Jadi, supaya geutanyoe sabe-sabe bansa teubèk karu-karu, tameujroh-jroh, jroh that-that langkah ureueng droe. Nyan bahasa daripada ureueng tuha gampông. Nyan, kan, Teungku Zakaria, bacut lôn tanyong, apa watée neumeulangkah u rumoh, sigohlom neumeulangkah u rumoh, na neutelepon Teungku Imran bahwa droeneuh akan neumeulangkah u rumoh, lalu apakah geubri izin droeneuh jak u rumoh? Nyan pertanyaan jih. Gét, gét. Angkeu watée jih di Takengon, di live, lôn peugah ilôn lôn jak u rumoh, ka jak keunoe bèk han kujeuet tumbok keu gét, lôn langkah lôn peugah. Singoh lôn jak lôn peugah. Lé lôn peugah nyan lôn kheun ilôn ka ap lôn siat lôn peugah. Alèh nyan diblokir ju lôn, berarti jih ka diblokir. Diblokir lôn, berarti lé yue jak u rumoh diblokir, berarti as-sukutu la yadullu ala ridha. Berarti iem nyan berarti ka ridha, maka jih lôn jak. Ya, meunan. Teungku Zakaria na cocok cit watée neujak, droe neulée, seubeuna bék neulée, nyan meunyoe neulée na jih neupeugah bak umu. Jadi jih nan salah cit droe. Kon Teungku Zakaria nyang lé, kon Teungku Zakaria nyang lé. Peugah babeh Teungku Zakaria kon droe nyang lé. Bék buka framing baru. Supaya masyarakat luas lebih tahu bahwa kan tujuan untuk lagi mengintimidasi orang, datang dengan cara baik-baik, bertamu. Peue nyang salah? Dan pi balik ke Bacut kan? Tidak ada yang, meunoe, ureueng cok video ramé, bahkan na ureueng, baik ureueng nyang jak seujalon ataupun na gampông inan kan. Jadi ureueng ramé nyoe kan alèh nyan tajak secara ramé-ramé lagèe nyan bak umum, ya mungkin hanya mungkin tidak tham bak ureueng bèk ka video beuh. Dan tidak ada yang live, cuma ureueng cok video nyang meunan. Dan kemudian geupeuék video nyan karena ureueng nyan sebagai bukti bahwasanya kamoe na meulangkah u rumoh, karena pakon kamoe meujak nyan pun kon jak meupaké, kon jak mita meulhö. Cuma silaturahmi, meunyoe jak meupaké, mungkin kuasok jubah lôn. Mungkin meunyoe kumeupaké lôn, kuba udeb-udeb meusikrek, meunan lah bahasa jih. Kuba lah peudeueng-peudeueng meusikrek, kuba lah nuga-nuga meusikrek. Meunyoe kumeupaké, kon kumeupaké. Cuman sipeue sagai tuntutan kamoe, cuman kamoe lakée sagai. Neulakée meu'ah bak ulama nyang ka neufitnah. Peulom ulama ka leupah neuwoe bak Allah, hana weueh até neuh. Hana meurasa, hana meurasa weueh neuh, hana meurasa keuhilangan. Na, na, Teungku, na, Teungku. Meunan sagai harapan kamoe, nyan sagai meulakée, hana leubeh bak nyan. Watée saat di rumoh nyan, selain ureueng rumoh Teungku Imran dan aneuk, na ureueng laén? Dum, ureueng-ureueng sampoe rumoh nyan ramé, keuluwarga-keuluwarga ureueng nyan. Alèh nyan, kiban reaksi dari ureueng nyan, na untuk nyan? Ureueng nyan pun geupeugah sangat seunang ngon kehadiran kamoe, maksud jih, kehadiran kamoe dengan secara yang berakhlak. Adak ureueng nyan pun, adak peurumoh geuh nyan pih kan geukhém-khém. Cit neukalon na patéh bak video geukhém-khém. Artinya jika memang maksud jih geulapor eunteuk alasan lôn menakuti dan bahkan peurumoh jih, berarti nyan eunteuk adalah filem ureueng nyan. Tapi di saat kamoe nyang na geukheun lé kak nyan, kamoe teungku yö meuh keu ureueng panyang ôk, nyan sagai. Jadi nyang na yö geuh keu ureueng panyang ôk geuh nyan. Lôn peugah ilôn cit memang lôn panyang ôk lôn peugah. Jadi bèk neupiké bang ka panyang ôk preman nyang meunan. Jadi nyang na geupeugah nyan yö geuh keu ureueng panyang ôk sagai. Kon keu yö keuhadiran ureueng lôn. Mungkin meunyoe ukoh ôk hana yö geuh, mang yö geuh keu ôk lôn dudoe kan. Geupeugah lé ureueng tuha sampoe nyan. Kata-kata mengancam na, kata-kata mengancam. Hana. Jadi nyang na kata-kata lôn peugah lôn, alhamdulillah kak kamoe jak keunoe meunoe. Cuman kamoe pike bak droeneuh, kamoe neuk meurumpok ngon suami droeneuh. Nyoe kamoe peuleumah di video nyoe neukalon nyoe masalah nyoe sagai kak. Dan alhamdulillah kamoe kak hana jak keunoe jak ganggu droeneuh, hana sapeue pih. Kamoe cuma jak keunoe nyoe pat video neukalon kak. Kamoe hanya ingin meuneuk yue klarifikasi mantong gobnyan. Bahkan meunyoe taneuk peugah sesuatu daripada kalimat enteuk takot ipeugah enteuk kamoe ngadu domba lom. Na hal nyang memang hanjeuet lôn peugah takot enteuk gabuk nyang meunan kan. Tapi nyoe keunyataan nyang tanyoe peubuet memang gét meuakhlak saja. Ya, cuman ureueng-ureueng nyang hana seunang keu lôn untuk fitnah nyan hak mereka, tetapi dan bukan untuk nyoe lôn klarifikasi nyoe bak ureueng droen kon untuk pembelaan diri. Dan itulah kenyataan nyang tapeubuet, nyang meunan sagai. Nyoe kon masalah bela, deungoe lé. Merasa terancam. Nyoe kon masalah bela, Teungku. Kon masalah bela, Teungku. Teunama droen ateueh beutôi, meunyoe maksud droen neujak ateueh keu beutôi, ateueh buet gét nyan untuk neubela ulama tanyoe, jak teunak-teunak ulama tanyoe, di kamoe Aceh, seluruh Aceh siap cit mendukung ulama. Lanjutkan. Teunama droen kon pribadi neudong rot non, neudong rot deh untuk jak caci maki ulama. Nyang kamoe rakyat pih setuju meunan. Hana peue jak peugah lôn GAM nyoe cit pulang KPA, ilôn mata boh rumoh KPA cit. Teunama salah ambo aju. Bèk lagèe nyan, bangsa Aceh, bangsa mulia, bèk lagèe nyan, bèk lagèe nyan, Mari. Bèk lagèe nyan, Mari. Nyoe Mari, deungoe, Mari. Bèk lagèe nyan, Mari. Bèk provokasi kalian nyan, rakan. Sabar, sabar. Jinoe kon bèk na babah Zakaria. Masalah teutap ambo. Beutôi, beutôi. Ka beureh, laén mantong. Bèk lagèe nyan. Bèk lagèe nyan, Mari. Beusaba, Mari. Tanyoe ureueng Aceh rumoh adat. Beutôi, bèk lagèe nyan, Mari. Bèk lagèe nyan, Mari. Nyoe cuma Teungku Zakaria hana ada rot non, cuma jak caci maki ulama kamoe siap. Oh, kamoe pike Mualem peue nyang hana peugah, peue nyang hana teunak Mualem. Peue nyang hana peugah Mualem nyoe, Mualem jih hana peureulèe peugah Mualem jih ulama, masalah ulama teunak kon Mualem. Lanjut, lanjut, lanjut. Sabar, sabar. Lanjut, Mari. Mualem salah satu tokoh calon pemimpin masyarakat Aceh. Apabila na masyarakat kritis terhadap beliau, maka beliau harus siap menerima. Jadi, bèk neujak saji droeneuh jak sama, Teungku. Sama nyan, Teungku. Sama posisi, Teungku. Ateueh nan ka taduek bak partai politik, ka tatamong lam ranah politik, nyan ka hak rakyat, ka hak umat. Ya, makanya tadi apabila na masyarakat kritis, karena na apui, na asap. Kata-kata peue ka dikritik itu kon nyan. Di droen hanya menyampaikan kebenaran. Ya, kamoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah nyoe na rakan kamoe salah. Kamoe lakèe meu'ah, hana peue tapeuriôh masalah nyoe. Ya, betul. Zakaria, ka, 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 lé, ka, lé, ka, lé, siat, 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 siat. Zakaria, ka, Zakaria, ka beureh droeneuh. Zakaria. Ka beureh, ka beureh, Zakaria. Jadi ka beureh, nyoe kan bèk neupanyang leubeh, Zakaria, ka beureh, Zakaria. Soal peugah dan laén nyan pribadi masing-masing. Jeuet, jeuet, Teungku. Ka jeuet droen untuk nyan ulama kamoe siap mendukung untuk pihak keu lhèe, tapi meunyoe masalah politik hana meurusan tanyoe, meunyoe masalah ulama caci maki tanyoe siap mendukung. Ka jeuet, Teungku, ka habéh nyan droen na peue. Nah, meunoe lôn kan, padum nyoe mungkin hana lôn suara. Artinya meunoe keadaan kan panas. Jadi kan watèe deungoe panas nyoe adak rumbang tapeugah rumbong geudeungoe. Jadi kan bèk panas. Jadi makajih lôn diem mantong. Jadi ada waktu nyang tenang lagèe uroe nyoe, nyoe teungoh tenang lagèe nyoe baru lôn sampaikan. Ya, terima kasih Abu Salam, lôn lakèe maaf juga kepada Walid dan mandum-mandum yang mungkin ada kata-kata lôn yang mungkin salah kan. Jadi nyoe lôn lakèe maaf lé bak ureueng droen, cuman nyan sagai nyang lôn peugöt masalah uroe nyoe dan hana masalah beliau nyan ngon pribadi lôn nyan sagai. Ya, hana masalah. Gèt, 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 gèt. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pertanyaan jih ada nyoe, na mengancam troh droeneuh rumoh keunan? Hana, hana. Dan kamoe jak secara gèt-gèt, Walid. Ya. Secara gèt-gèt kamoe jak. Dan hana, Walid, hana, Walid. Walid, hana, hana teupeu-teupeu. Ka seb droeneuh Teungku, hana masalah. Nyan jeuet kamoe peutimang Teungku. Masalah apa laén, masalah jak peugah politik, nyoe politik jih jeuet kamoe hadapi Teungku. Droe masalah droe ka lheueh, ka lheueh Teungku, hana peue. Meunyoe masalah ureueng laén jak peugah KPA nyoe KPA jih jeuet kamoe hadapi, hana peue. Bèk lagèe nyan. Sabar, sabar, sabar. Bèk droe. Nyoe ka nanggroe kan, ka lam NKRI, bèk awak peugah droe GAM, pulan-pulen, jak peugah PA, nyang PA jih hana meusangkot paut. Bèk caci-caci ulama, jak mè-mè, mè jih. Ilôn hana yo ku keu kah salam hai ka peugah nyoe. Ka jak keunoe ju, hana yo ku lôn ka peugah PA, nyang PA jih. Ka peue banyak wajah salam. Jadi, lôn kupeugah bunoe, Teungku Zakaria lôn göt kupeugah haba ngon nyan. Lôn keupingin mediasi bèk ka buet lé. Tapi droeneuh framing cukup teuga, maka jih kupeugah droeneuh provokator. Teungku Zakaria cukup teuga. Geupeugah haba hana geupake, geupeugah göt, hana nyang salah geupeugah. Lôn pribadi kupeugah haba ngon nyan, kiban cara begitu mediasi. Salah lôn pat teuh meunyoe memang droeneuh ureueng Islam. Salah lôn pat teuh. Waled neupeugah salah lôn pat teuh. Wah. Waled. Bukan ka jeuet, bèk jeuet keu sentimen pribadi, ka jeuet nyan lah. Bèk, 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 laén mantong, laén mantong. Ka jeuet godam ka beureh. Laén mantong, laén. Sabar, sabar. Nyan Abang Mame, bèk sang jih mantong na peue-peue. Dia peugah-peugah ya, droe keunoe media, ya peugah droe GAM nyoe jih. Ilôn hana yo kupi keu jih mata po keuluwarga nyan jih. Kon jih mantong nyang peue-peue na. Bèk yo neudron, bèk goyang. Oh, ka iem deuh nyang hana peugah sapeue, bèk le that cau nyoe ka PA nyoe, PA jih ka iem deh. Meunyoe memang rakyat. Tapi kah mantong nyang peubuet. Nyang peugah keudroe GAM, GAM jih, GAM, GAM pukoe. Pukoe kian ayo, bèk terpancing Abu Salam, bèk terpancing keudroe, santai mantong keudroe. Bèk, bèk. Jadi, masyarakat nyoe siribèe lhèe reutôh droe akan menilai lagi kan, cara-cara tanyoe. Jadi, bèk terpancing Abu Lôn, Bang Ali, Bang Ali, lôn bunoe keupingin mediasi, lôn toe lôn ngon Bang Zakaria. Lôn keupingin saboh organisasi dua dan tanyong bak beliau, lôn dukung beliau sepenuh jih ateueh peue nyang ka geupeugah. Ka tanyong bak Teungku Zakaria nyoe bukon, maka jih betul, betul. Lôn mediasi ngon gobnyan, kiban cara tanyoe beuseuleusoe, bèk lé rhot bak ranah politik. Nyoe Imran salah harôh geulakèe meu'ah. Nyoe Teungku Zakaria mungkin silap bak geujak, hana beutôi jianggap nyan. Sama-sama lakèe meu'ah, syedara peuduek tanyoe ureueng Islam bèk tapeusu'um-su'um lé. Nyan maksud lôn. Pendapat, pendapat. Ya kan? Sependapat, sependapat, sependapat. Tapi, Bang, betul, Bu. Sependapat, Bu. Sependapat, Bu. Penjelasan jelas antara hitam dan putih itu harus jelas, Bang. Penyelesaian masalah dengan damai lain-lain. Tapi, lagi, bèk, Bang. Bukan baru lebih. Iji meunyoe masalah tacok saboh pisang poh dua sabe, sabe-sabe panyang nyan. Iji beujeulaih soe beutôi soe salah. Nyan, meunyoe droe memang iklan beutôi hana tamita soe salah leubeh göt, ureueng nyan mandua geuduek. Kan selesai masalah berarti masing-masing manusia ada ego droe. Lakèe meu'ah, ka beres, selesai.